Alon nungga sahat kami tu tonga-tonga ni alamanon. Inganan na binarbadian ni debata. Siya tonga-tonga ni Huriata hakai resort. Khusus mangsang doho hakai resort khusus batuan jilama. Alanido tu songonope haroro nami. Manggohi pesta ni Huriata. Saya totong mamabuan hanguluan doho pasok-pasok. Tu saluhu na ruas ni Huriata. Hakai dadong daerah 10 Kepulauan Riau. Naik calon nami agodang nami. Alam no rison. Daselak ka na kerajaan. Kuasa tayo matamang situa. J. Nenggolan. Ulo magodang tamang. Gabe majalah horas ni Hita Hakai. Narong di daerah 10 Kepulauan. Horas! Hidup Hakai. Hidup! Oleh ate badi Tuhan. Saya bangga dobe Hita saluhuna. Ada amin. Amin! Sana silopa garong, dua silopa puli. Molo tungau pe na magkatahon. Rasude mahita na pagtanuli. Matuto! Bola de ma nahu parsanga habi saluhut na aka tabok kehormatan doa magepurus rodi sude dang bardia ibar na makahologi ulauta di arisa darion. Di sondung ajong kami sian huria hakai resok khusus bantu jilama. Dohot sian huria hakai resok khusus na adong di daerah Barsang. Marsadaroha manupahi ulauta sadarion. Marsanga majahoba marhilehite ulauta sadarion. Ada amin. Amin! Boleh ate bari Tuhan. Amang pandai nabi. Gabi Padahan kasungsung parlopan na tabo. Na jidau managot pinaula botari. Nang sohudok kay motoho. Naing mahami manautor. Asa marbula akada uli akada denggan ikosobado habi tu aropan ni debata. Asa siajur bula siajur bula topa. Pai damang mani habi godang bula las pada buma tu godang sopa. Gabi mangga. Ala hudai hami dahu ilala hami pasu-pasu ni debata nasahat tu hami hagai na adong di daerah 10 Kepulauan. Naing mahami mangaliat songon didok ni na dua-dua bidua tanu liat binay may dito magabe hurang pangalopaan las diwang may tuhuta dolo sanggul. Asal lihat panggabean, lihat perhorasan di hami, baik may dena di hami, iba si hutur sanggul. Sahali mahila mga liyan.
pepat dengan kami. Grabe ang mga Asaro hami, hakai, na adong di ngalanon. Magolobi, manupahi, hakai daerah 10 ketriyon. Baik mani hami, gondang olo-olobi. Grabe ama. Iya, marolo-olo. Sabay ka mo isya. Iya. Lorong kita. Duduk bangje
tung songonina boy tarpasatami tumpak laho madupahi hakai daerah 10 ke period dohonon nami do songoni do diupasa na madok di buk duhut huhut may di paspason di peako may di atas di gadu-gadu arara sudedo hita suhut dengan paruhat makalason asa tuhanta na mamasu-masu asa martanda songona dia bersifat dulu songondalan dinaho ay tiyo binatu panuhatan pai damang magondak si tiyo las madomu ma tu asa hata